Dapot ing ninumang eking Diyos, eya makiramdam kaya katamo. Makanyan tamong akilala ing pamiyaliwaning espiritu ning katutuan, ilaning espiritu ning kamalyan. Ing amano ning Ginoo. Sablang bansa, ibye ko lang kekang mana. Nga na naman ning aring pinili na, kakong iyapse utos ning Ginoo. Inampunda ka king aldoyti, ibpamo ko manibat ngeni. Manyawad ka at ibye ko, sablang bansaman ama na mo, pati na ring sikote ning yato, iyabe mo langan king bandi mo. Inya ikong ari, magpakabiyasa kayo, mingat ko ngan pamuntok ning yato. Ing Ginoo, soywan yet pitakutan, tumula ko at manigalgal, anak na kaya kayo lang soywan. Nung ali mimwayo at mga tampus kongan, uling tutuyang mayan mimwa. Mapalad laring sablang magsantong keya. Alleluia. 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 Ing balen amakalugmok king karalumduman, manakit yang maragul asala, karing at suking lilong ning kamatayan, ing metong asulo sunlagya. Alleluia. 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 Ing Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita pangkang San Mateo. Kabud abalita ng Jesus king iwan sinukulde, may koyang papunta Galilea, ay may natili Nazaret, no ne mintayat menoknangan Kapernaum. Ing Kapernaum metong yang balen, king bebe ning dagat-dagatan ning Genesaret, king teritoryo ning Zebulun at Neptali, ban matupad itang ula ning propeta Isayas, labod ng Zebulun, labod ng Neftali, banda king dayat malat, kangat baning Hordan, Galilea daring pagano. Ing balen ang makalugmok, king karalumduman, manakit siyang maragula sala, karing atsuking lilong ning kamatayan, ing meto nga sulu sinlagya. Manibat na kanita, may gumpisayang menaral ni Jesus, anti kanining sasabyana, sisyan nyo dat painggulutan, din kaya kayong kasalanan, huling yung pamagari ng Diyos, malapit ne kaya kayo. Leganasa ng pintalan ni Jesus, ing mabilog a Galilea, tinuluya karing kanilang sinagoga, at penaral ning maya pabalita, tungkol king pamagari ng Diyos. Pepakayapa nala naman ding tao, king miyaliwa rang sakit at kapanandaman. Ing balita tungkol kaya may kalat, hangga king mabilog ng labwad ing Syria. Inya ding tao, delaro kaya ring sablang makisakit, at ating miyaliwang kaligaligan. Ding ating demonyo, ding sosoning at ding paralitiko. Pepakayap nongan. Tukyan-tukyan dering tutong dakalatawang may nibatan king Galilea, king Decapolis, king Jerusalem, king Judea at king distrito, lipat ning Hordan. Ing maib ng balita ning kakatamong kaligtasan. Gandang morning po ulit. Good morning mga sisters, welcome back. Ay, galing sa bakasyon. Sana all. Sa
Araw pong ito na just after ng Epifania, ang ating binasa ay parang ang simula ng paglilingkod ng Panginoon, ang ministry ng Panginoon. At minabuti niya na hindi siya magtatayo ng kanyang center of evangelization, sentro ng kanyang pangangaral sa Nazareth, kundi pumunta siya kagad sa Capernaum. Bakit ba sa Capernaum? Bakit hindi sa Nazareth kung saan siya lumaki? Kasi raw po yung Nazareth ay medyo laid back tsaka mataas. So hindi yan pupunta ng mga tao, mas malayo. Mas sentro yung Capernaum. Kaya parang strategic at siyempre kung saan maraming mga dumadaan at pupuntang tao, doon sinimulan ng Panginoon ng kanyang pangangaral. At ang kanyang pangangaral di naman sa mga daanan, kundi sa mga sinagoga din. Yung mga sinagoga, yun po yung mga lugar ng parang kapilya ng mga Hudyo kung saan nila pinagninilayan, pinag-aaral ng salita ng Diyos, sinagoga. Parang mga kapilya natin. Inikot niya lahat ng mga sinagoga doon at doon siya nangaral. Dahil doon mas maraming mga tao. And I think dapat ganun talaga. No? Kung saan maraming tao, dapat doon ka gagawa ng isang sentro ng pangangaral ng salita ng Panginoon. Kaya siguro ang simbahan po ganyan, no? Kung saan maraming tao, doon nagtatayo ng simbahan. No? At kung masyadong malaki, hinahati-hati. Dito lang po sa Mexico, binubuo ng 43 barangays. 43 barangays. O, tingnan nyo po, no? Ito yung pinaka-mother Paris, pinaka-sentro, para yung mga nandiyan, dito diretso. Pero pag pupunta ka ng bandang east, nandyan ang Santo Domingo, Mexico. No? Yung mga doon, kaysa pupunta pa rito, nandun yan. No? Kung pupunta ka papunta ng Magalang, no? Nandyan ang maraming kapilya, nadadaanan mo yung kapilya, pero meron din parokya, yung Anao. No? At dito, medyo malayo-layo na rin, San Vicente naman, no? Yung San Vicente. Tapos dumiretso ka, kakaliwa ka, nandun ang San Jose Matulid. No? Tignan niyo po yung istatiya ng simbahan, no? Para hindi na masyadong malayo pupuntahan ng mga tao, they can easily go to these places. No? Nung nasa Lourdes Heights po ako, no? Yung Lourdes Heights sa San Fernando, ang daming simbahan na madadaanan along the MacArthur Highway. Simula ng Dolores, dito, sa may intersection, Dolores. Tapos pagkatapos ng yung isang kanto doon, yung St. Augustine. Dumiretso ka ng konti, yun ang Pilar. No? A few kilometers, siguro baka 2 kilometers lang ang layo, nandiyan ang Lourdes Heights. Magbilang ka uli ng ilang kilometro, nandiyan na naman yung Villa Julita. At bago mo tapusin ang MacArthur Highway going to Angeles, yung pinaka-border boundary, nandun ang Telebastagan Church. Kaya noon po sabi ko, maganda itong mga simbahan dito. Kasi kung namimingwat ka ng isda, maraming namimingwit. Kung hindi nabingwit ng unang bingwit, yung Dolores, nandyan ang San Agustin. Kung hindi nabangwit ng San Agustin, nandyan yung Pilar. Kung hindi nakuha ng Pilar, baka sakali ng Lourdes Heights. O kaya naman ng Julita hanggang sa Telebastagan. Kaya alam nyo, itong lahat ng simbahan, hindi naman kailangan nagtatagisan at nagkukompetisyon, kundi iisa sa gawain ng Panginoon. Hindi kalaban ng Santo Domingo, Mexico, hindi natin kalaban ng Anao, hindi kalaban ng San Vicente. Iisa ang adikain at ang gawain. Lahat ay para makilalang Panginoon at siyang sundin, siyang sambahin. At ang lahat ay mabuhay ng matuwid at sa kabanalan. Amen.
Ngayon po'y ating dulog sa painamang kahilingan natin. Sabihin natin sa bawat dalangin, pasalan mo ring puso mi, king sala ng Kristo. Para King Santa Iglesia, ing pamipakit ng Jesus King Yato, ing kaya pa ng Kristo sunlagsa ng masala keyo, ban ing sala na ayag-yag noring sablang tao king metong mong Diyos, manalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang bansa, italakad na saning Ginoo ing kayang pamag-ari babora, ban mamulaklak ing hustisya at sumulong ing kapayapan, manalangin taking Ginoo. Para ka ring bansang mabibye alang kamalayan kang Kristo at lalakad king alino ning kamalyan, ing sala ning ebanghelyo sunlagya sa karela, ban makarakela naman king manang makasadya, para ka ring sablang tao, manalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, ing pamikasalang gagawa na katang bayong Herodes, ama natiling liligalig king pungol a Jesus. Baywan no sana ning Ginoo ring kaya katang puso, at ding pusura, ding liligalig king Santa Iglesia, manalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, ikit ming ingkay kang batuin, adinatang kay king balemo, akakit ming pungol, kambiyan ng Mariang Induna. Papanatin niya mesa ng mitatawong malablab at masala, karing kaya kaming puso, ingapinitang tulang binyemo karing tawang mga biyasa, naling mabibiyek at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si Panglubos mayupaya. Uy, paming miglalang, tanggapan mo sa reting ayin mi, kaniting makapagmula ng pamili bayan regalo. Hibat king sablang pigkalog mo kay kami, daralan mila reting daon,
king kaya kang altar, at kalibera, ipagkalub mo, ing sarili mo kaya kami. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunay pin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganga lubos may ipaya. King adoy ti bilalag mo kapamilatan ng Kristo, ing alanganga mong tangka, king kaligtasan, at pepakit may bilang ing salaring sablang tao. Ngining ing ligaya na sinlagbusal mi, binayo me, ing ketawan king alanganga ng larawan. Ulinita kang beri sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kaya kang banal, banal, banaling Ginoo. Hosana, kingan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ay, king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka. Pira sunuya binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga nat kananye. Ting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga minum ko kaniti. Iti ing kalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bobo para kaya kahit para kaning sablang tao, banketa may patawaran la, ring kasalanan. Nabda niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. I Cristo melea, I Cristo me vieia, I Cristo mabieia, adataya pa. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyening anak mo, darami kaya kay ting tinapi, ning biyating kalis, ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, ban may ganap yaking lugod, kambi ng Francisco, kaya kaming Papa at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepaynawan at maninayang sabing me, lalong lanay Carmelo, ading sablang mayang unabye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamiking bialanganga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalamong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. At mapaminto king amanin talapangabo sa bibuking bananan turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipami, at siyo kabanua, may sambanyi lagyo mo. Datangke kaming kayarian mo. May paminto ning loob mo, ketis sulip, antibanua. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami, king aldo ang ini. Hamponi patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Hanting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawal kintukso, nanikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi,
Bangking kasopan, ing kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan. Amiligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatan ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Ating ligaya, manggaman. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawen mo yung kasalpantayanan, din kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, higa mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. May kakapatatangan po, niya masyatangin po pugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo. Kordero ng Diyos, amirala ko, king kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Yung malugod at maganakatamong ginoing kordero ng Diyos, minala ko, king kasalanan ng iyato, niya nun tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Gino, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasming, amana mo, tumayag na. Antipona para king pamakinabang. Ikit mi ing kayang kamalan, amit mong lugod at katutuan, ang mga intulid mong bukod, king bugtong ng anak, ning ipa. Manalangin tamo. Oy paning lugod at pakalulu, ipagkalumusan sana, king ding biyemi,
manalumpakan lang parati, king upayan iting banal na misteryo. Ti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuma natili kay kayo. Bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ning kaya katang kapag masusya na may taning luguran at sa iwan ng Diyos ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras. Merry Christmas. Pasibay po kaya kaingan.